hite guarni de bata ama, dor guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dor guarni toni perbadia, na dumapalangi dor tanah. Amin. Aibana hapatian kalapan mula nasa na ado, natamado ibana dinatidogihon na torok anak Tuhan sahapon, padegaton sun induk ni hangulon na sida, marite-hite hapat suhon. Haleluya. Ale Tuhan di bata ama disaluhut para semirohau nunga ditatapho kami bang somo ay dang magjoho mangalehon anak nasa sagay Tuhan Yesus Kristus tutangan berdosa asa taon na haliawan dohot siyak dibagi sa trodi hauna kunat sila sa itupahi hati marinti asin ni roha asa marbubuhan di jalaman benek ni roha so na nakahulungan ni rohani yang kasih tahu Allah. Asa maksana buat Tuhan anak Tuhan Yesus Kristus. Doa Tuhan di perbadia mari kita itehan. Amin. Ayat yang kita sebutkan 142 ayat 1. Napati pagjulo sa hatupan o panto. Pati pagjulo. Aku tu jauh malibatang, inna libatata. Dan jadi mana aku pengenon libatang. Dan jadi orang tua di negara yang kuasa budaya, ayo orang harus suruh akan akan semua juga. Guru mahita siya Tuhan Tuhan. Jadi Tuhan Tuhan saya guru Tuhan. Saya mahita siya Tuhan dan juga ayat Tuhan. Amen.
Ale Tuhan di mata na badia jalan agona. Parasi jalan petal biroha jalan abasar doho. Saya magpangulahi marhami daham. Di bahaya saya sama sudi dosanan. Dan alon na upang asawang hamin ukon ni asi biroha. Hati gorang na pinatupan ni anak do na upang asawang hamin kiti. Di bahaya pasonan jalan puli mahami at kanahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Kabigima at baga-baga di mata tarimo tu kasasami dosa kita. Alagi pangarasiot tado ubay natatulang Kristus. Jalan dinay ni hajahatot tado ibana mabuga. Apetu ibana pisang-pisang parikitian ni hasunangata. Jalan dinay ni bugang na malu itahilala. Hasangapon ma di dibata dan bijak. Oke, kita saya bekerja bahwa itu siap juga. Register di minggu estomi sadayon iman anak surat di Matius 10 ayat 11 ayat 27. Ope tayon hamuma upama tarimo tu panado. Alai na sinabuthot pinagatuot imana uligi hatay gabi manikot lasma rohana magjakton. Alayan ko na sinabuthot tupak siupian imana uligi hatay gabi pakosohon na diakal na dihas nganon dohot hamoraon si pangansi do mabahen mamisati hatay jadi dang saut marparbue do sahatna pertua doakan atau mangion hata ni dibata jalan no piopsa pada data sian buku de 200 bulan lihat sada do tait
natidakon maha porsiaotai. Dona hinatidakon ni dongata sa porsiaon di sadok pertibion. Tapma hitamadok. Au porsia. Doa mapa guna dosa. Atau mopa. Anak Tuhan. Buat Tuhan. Daripada ini mana dosa. Good, yes. Good, yes. Good, yes. Tapi gimana ada puji-pujian sian seksi paru puak.
Tapi gema tikting na masa diuliata nasa minggu. Majelis Jemaat HKBP dengan hadir dalam ibadah minggu ini, baik yang di gereja maupun yang di rumah masing-masing. Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang baru pertama kali bersekutu dengan kami ucapkan selamat. Tidak ada yang memerlukan pelayanan gereja, hubungi Majelis Jemaat HKBP Bincarung. Rasmadi. Minggu hari ini adalah Minggu Estomihi, yang artinya jadilah bagiku gunung batuku, Homa Gabe Partano Batoaku, dengan topik minggu sia-sia. HD sektor kan kepada kita semua untuk hari Kamis tanggal 3 Maret 2022 jam 19 WIB akan dilaksanakan pertangyangan sektor secara onsite dan live streaming dari Gereja HKBP Bincarung. Untuk itu mari kita ikuti acara pertangyangan sektor tersebut. Dan untuk topik bahasan PHD sektor diambil dari 5 Musa 26 ayat 6 sampai 10a dengan topik Alua Doganub Namajo Guarni Pani. Orang yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan. Anak lahir pada hari Jumat tanggal 25 Februari 2022, Tuhan telah mengaruniakan seorang anak perempuan bagi keluarga Jeffrey Agusitorus dan Ibu Seniorita Boruna Pitupulu dari sektor 3. Anak dan ibu dalam keadaan sehat, semoga Tuhan memberkati keluarga, mengasuh anak tersebut tumbuh sehat, baik fisik maupun rohani. Ibadah sekolah minggu. Diberitahukan kepada semua orang tua dan anak sekolah minggu bahwa kebaktian sekolah minggu secara onsite belum dapat dilaksanakan di bulan Maret dikarenakan penyebaran COVID-19 yang masih tinggi di Kota Bogor. Untuk itu dimohon partisipasi orang tua untuk dapat membawa anaknya agar dapat menerima vaksinasi untuk anak di sekolah, kelurahan, atau fasilitas kesehatan di sekitar kita. Semoga di waktu yang akan datang anak sekolah minggu sudah dapat beribadah secara onsite di gereja pada jam 7.45 dan sampai 9.30 WIB. SK Mutasi Pendeta. Berhubung karena SK Mutasi Pendeta Fungsional sudah sampai di gereja HKBP Bincarung Resort Bincarung, yaitu yang pertama, SK nomor 45-Pendeta-SK-01-2022 atas nama Pendeta Beni Sitorus STH, sebelumnya melayani di HKBP Ciluar Resort Ciluar. Terhitung mulai 1 Februari 2022 menjadi pendeta fungsional HKBP Bincarung Resort Bincarung. Yang kedua, SK nomor 56-Pendeta-SK-01-2022 atas nama Pendeta John Ferdinand Sihombing STH, sebelumnya pendeta fungsional HKBP Resort Bincarung, terhitung mulai tanggal 1 Februari 2022 menjadi pimpinan jemaat HKBP Gospel BM Sentul City. Sesuai dengan hasil pembicaraan sermon para hado berdasarkan hasil kesepakatan
antara Pendeta John F. Sihombing dengan pos pelayanan HKBP Sentul City, juga Pendeta Beni Sitorus dan Praises, maka kita akan melaksanakan proses mutasi dari Pendeta John F. Sihombing kepada Pendeta Beni Sitorus sebagai berikut. Minggu tanggal 27 Februari 2022, Marhata Partadingan di HKBP Perunas Parung Panjang Resort Bincarung. Minggu tanggal 6 Maret 2022, khotbah terakhir dalam kebaktian minggu pagi dan siang di HKBP Bincarung. Minggu tanggal 13 Maret 2022 akan dilantik atau diojakon di HKBP Pospel BM Sentul City jam 10 WIB. Minggu tanggal 20 Maret 2022 akan dilaksanakan acara Paborhaton atau pemberangkatan Pendeta JF Sihombing dan keluarga dan Paojak Konon atau pelantikan Pendeta Beni Sitorus di HKBP Bincarung jam 9 WIB. Sehubungan dengan hal tersebut di atas, pada Minggu tanggal 20 Maret 2022 kita akan mengumpulkan sagu hati dalam amplop untuk keluarga Pendeta John F. Sihombing dan juga sekaligus memberikan cedera mata dari gereja. Demikian rencana kegiatan yang akan kita laksanakan, semoga kita dapat mendukung dan mendoakannya sehingga semuanya dapat berjalan dengan baik. Himbauan untuk tetap menerapkan protokol kesehatan. Melihat perkembangan penyebaran virus COVID-19 dengan varian Omikron saat ini, kami Majelis Jemaat menghimbau kepada kita semua supaya tetap menjaga kesehatan jasmani dan rohani. Kedua, tetap memakai masker dan cuci tangan, ukur suhu selama mengikuti kegiatan dalam keramaian. Gak ada yang merasakan gejala COVID supaya tidak hadir di gereja, dan jangan panik. Tetapi jaga imun dengan makan makanan yang sehat dan vitamin, istirahat yang cukup, dan tetap berdoa kepada Tuhan. Keempat, ibadah secara onsite tetap berjalan di gereja dengan tetap menjaga jarak, yaitu ibadah pada jam 6 WIB berbahasa Indonesia dan jam 10 WIB berbahasa Batak. Selamat ulang tahun. Seluruh jemaat dan majelis HKBP Bincarung mengucapkan selamat ulang tahun kepada anggota jemaat yang merayakan ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan periode 27 Februari 2022 sampai 5 Maret 2022. Firman Tuhan berkata, "Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian, hingga kami beroleh hati yang bijaksana." Mazmur 90 ayat 12. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Warta keuangan untuk kita minggu ini. Rekapitulasi keuangan Minggu 27 Februari 2022. Jumlah penerimaan 17.437.985 rupiah. Jumlah pengeluaran 57.745.497 rupiah. Saldo defisit minggu ini 40.307.512 rupiah. Saldo minggu lalu 510.192.161 rupiah. Sehingga saldo per 27 Februari 2022 besarnya 469.884.649 rupiah di luar deposito huria dan dana perizinan. Kata minggu ini, Tuhan Yesus memberkati. Bagaimana ada puji-pujian sian seksi amak.
Marede mahita sian buku ede nomor 20 lalu. Buhut papungu pelean sada a dohot sada b. Damene debata na sumurung siyan saluhut na roha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Amen. Oras madihita saluhut na, atani debata nagabis songon ojah di parminggota di minggu estomihi, namarlapatan say homa gay partano batuakku, imana dienes sian buku panurang Yesaya bidul 55 ayat 10 1 ayat 10 tolu. Yesaya 55 ayat 10 1 10 tolu. Doh topik dang mulak boti hatani debata. Songono maridok disita pay huti-hut ma di bagasar rohat tabe. Ay songon hadadabu ni udad do tabola siya langit. Jala dada mulak boti itu si dari jolo di Borno hitanoi jala di pagabe asa martuburi jadi leho boni tu halak panabur dot roti tu halak na mangaton iko songoni do hataki naruar siapa mangaku dang mulak boti tu au iko bahenon na do lomo ni rohaku jala majadi tu nahutongos aiko di bagasa las ni rohamu borhat jala di bagasa na hadamiok kamu pataruon pangyaron niya kadolok dohot robea suarana marolopolop di jolomuna
Jalan asa hau di ladang martopap-topap tangan. Sikat ni tada-tada tubuh masa pinur. Jala sikat ni latong tubuh mabunga na khusus. Ima bay barita di goar ni Jehovah. Bay tada salengeleng na naso olo habar. Edo sahat na. Kurian itu hata Yesus Kristus. Tiado masa barita masa ima di luar negeri. Ima na adong na idokon na. Adong akan na ibuka di sada koran. Ima dialog interaktif. Jala manang ICP bodo manurato disi. Aha mana pinikiran na. Aha na dirohana. Jala bebas dohalak lau mananggapi. Dangang pola boy muruk, dang pola boy tarima semolotado konwain, ipartikiat tanwain marhiti-hiti Facebook, sosmed doa kana asing, dibahen di si statusna itanggapi halak. Memang si pata sona konai boydo, halak mananggapi sa segi emosi ujung dagabi marbada di si. Apa so mulai konwain di dunia nyata mereka tidak saling kenal. Alay gabi masih palialeaan, gabi masih parwa-rwaan, nasipata olo do na gabi na kona imamasa persoalan sara. Seorang bapa menuliskan demikian dalam koran itu. Saya sudah 30 tahun menjadi seorang Kristen. Tiap minggu saya beribadah ke gereja. Saya mendengar khotbah, apapun kegiatan lain di gereja saya selalu ikut. Tetapi jujur saya katakan sampai saat ini, satu pun dari khotbah itu tidak ada yang saya ingat. Oleh karena itu kesimpulan yang bisa saya katakan adalah bahwa khotbah itu adalah sesuatu yang sia-sia. Mendengarkan khotbah adalah sesuatu yang sia-sia. Karena buktinya saya tidak mengerti apapun. Saya tidak mengingat apapun. Oleh karena itu yang kedua, pendeta itu sia-sia mempersiapkan khotbahnya. Jala pitor hatot do tutu itanggapi kadongan itoripat dokom masongonon ayah piswak pingok manangaha. Rona asing madokom muse ima dah tutu do ya ayah pena hola luja do hapi iba terganggu waing modom. Ay hola na ari minggu do ari libur diba hapi kolamu se iba tu gareja. Tungimu se saya harus mengeluarkan ongkos, saya harus memberikan persembahan ini dan itu semuanya adalah sia-sia esunak kingot manang ahapi jamitai. Dan itu terus berjalan dan sekian lama, tetapi suatu ketika seorang bapa menanggapi dengan membuat satu tulisan juga. Dia mengatakan, saya sudah 30 tahun berumah tangga dengan istri saya. Selama 30 tahun dapat dikatakan saya selalu makan makanan yang dimasak istri saya. Dan jujur saya katakan sampai 30 tahun ini ketika saya sudah berumah tangga, satu pun saya tidak tahu apa resep makanan yang dibuat istri saya. Kalau saya katakan saya bosan memakannya, tetapi saya mengatakan ya memang harus saya makan. Memang dampaknya kemungkinan saya tidak tahu, tetapi yang pasti saya mau mengatakan bahwa saya hidup sampai saat ini karena saya makan. Mau enak, mau tidak enak pun itu, tetapi saya mau mengatakan saya hidup saat ini karena saya masih menerima asupan makanan selama 30 tahun. Yang dapat dikatakan mungkin itu bolak-balik.
Makanan yang disediakan istri saya kemungkinan paling-paling seperti yang dikatakan itu paling berubah hanya 3 kali seminggu. Artinya selama 30 tahun saya makan nasi terus. Nasi. Tetapi saya mengatakan ada yang harus saya katakan. Karena makan itu saya memperoleh. Tandanya saya tidak makan yang disediakan istri saya, mungkin saya tidak dapat sama seperti itu, menanggapi tanggapan yang bulan lalu dikatakan di situ 30 tahun. Dengar firman sia-sia. Sebenarnya karena firman itu kita dengar, maka kita hadapi. Semua orang-orang yang sudah memberikan tanggapannya di awal pertama, tulisan yang pertama, langsung juga membuat iya betul juga. Iya, saya juga tidak tahu resep apa yang dibuat istri saya, tapi saya makan dan saya sehat sampai sekarang. Kurian itu atas kusaharon nang dahonon na molo di binanak yan sa ada ilustrasi di si ima di tonga-tonga ni akka parngulot tapi bodo hita di bagasang uluta ima songon na masa di tonga-tonga ni halak Israel. Mereka sudah melupakan kekuasaan Tuhan, mereka sudah menduakan Tuhan, bahkan seperti yang dikatakan merbalik sia debata lau manoba gana-ganaan. Ketika mereka diancam oleh kerajaan Babel, mereka takut. Sebenarnya firman Tuhan sudah mengatakan, jangan takut, berserah kepada Tuhan, minta tolong kepada Tuhan. Ay ngay daw debatado na sida molo hohopa muna debatado marporak kumokopamu. Tapi mereka sering dalam kehidupan mereka melupakan pertolongan Tuhan. Dan kuasa Tuhan itu seakan-akan tidak ada lagi ketika mereka kalah terhadap bangsa lain. Punasida donang mate dohot debata nasi. Alanida di bagasa partikiata di do di si ima molo di pasahat hatan di debata marhiti-hiti panuang jesaya di bagasa partikiata nuaing ima situasi na sedang terbuang nasida. Tertahapan mereka menjadi tawanan orang Babel. Karena apa? Karena mereka harus dihukum. Karena mereka melupakan Tuhan, mereka berkoalisi dengan Mesir yang senantiasa dulu mereka lupakan, yaitu bahwa Mesir sudah memperbudak mereka 420 tahun. Tuhan murka sehingga Tuhan menghukum mereka harus dibuang. Jauh daripada bait Allah kebanggaan mereka, tempat mereka bersekutu kepada Tuhan. Dausian pangulua partodion nasida, dausia kuta nasida. Tanido di situasi nasongoni sipata, gabilulu rohana sida, alai di dokdo, ima anggo debata parho. Allah yang maha mengasihi, Allah yang senantiasa ingat akan janjinya, Allah yang senantiasa di dalam kehidupannya dia berbicara dan itu harus terjadi. Jala ido na dipengot na dibagasa partikiat tanuang di bahasa ada dosa di si yaitu dikatakan tadi situ ay songon hadadabu ni udan dohot abola sia langit jala dada mulak botitu si da jolo di warnohi tanoi jala di pagabe asa martuburi jala di lehoboni tu halak panabur dohot roti tu halak nahang mangaton ikos songonido hataki naruar siapa mengaku tang mulak botitu au iko bahenon na dolo menirohaku jala majadi tunahu tongos. Firman Tuhan yang keluar dari Tuhan tidak akan pernah sia-sia. Alaniaha ala di bagasan akapada ningolu nasida saya takas do di leho kata di bata alai dang dipardulihon nasida. Bodo di bagasan ngolu nasida dang persia benasida tuhatan di bata alan di borat ni si taunonna. Tapi soalnya konai di dokdo hatan di bata namar ngolu doi namar huaso doi namar hagogo doi. Kalau kita kembali ke dalam kitab Kejadian
Katakan di situ bahwa firman itu berkuasa. Alanya di dok debat jadi mau natiur matu tuh natiur. Jadi mau hajak kajang, menjadi hajak kajang. Jadi mau sesuanan, menjadi sesuanan. Sudah marhiti-hiti hatan di bata, ikut tulus, ikut saut. Yang mula boti kebarnak di sisongon dan naruh madabusian yang dok dodang itu termulak. Dia turun rintik-rintik ngasungan yang idok ni jamita mulut habereng udan roh. Sebenarnya itu adalah kuasa Tuhan menciptakan itu. Yang gua kainata ibuan eber iuseo tutoru itu bus habis do aiki. Tetapi kenapa bisa dari langit sana turun hanya rintik-rintik hujan? Tang yo pason acu gari tor yo pasora jabu tai petor langsung do marokso. Mate do hita sude. Tapi itu rintik-rintik. Akan ada yang mengatur dan disitulah dikatakan dalam kehidupan kita sebagai orang percaya do huaso ni debata hagogo ni debata. Debata do mabe batas-batas ni i. Tetapi sering kita lupa untuk Jojo hita lupa alannya, tapi jojo tapak ngasah pikirata. Ditongatongan di Quran pe, ditongatongan huriata bodo masa padua songoni. Ayah halapatan holam berpihari terus soal nama nanggu kata ni bata. Hari Kamis pertanyaan, hari Minggu baru memajah di bata. Pihari musim merkur, melamar tong marhatan di bata. Bosan holam nama kataan di bata. Mulubonian unang pola langsung memerkor. Ibae pe holang merkor ninna tong dodang roh hola kata dotong. Kita seakan-akan alergi dengan firman Tuhan. Apa soalnya kon naik di bagasan ngelute ido margogoyok kita. Menurut ada kon waing dengan kecanggihan teknologi nuaing. Bajujur marahita madokon. Toropat dorahita molo diwe atai masuk hatan di bata jamita tortaski doi. Ngapa lata jahai? Alai molo adong isi berita viral 10 hari itu tonotai. Maos bakas sona konai sona anggota kas lebih tutui itu do hita berita honi. Hatan di bata seakan-akan tidak ada lagi. Agogon apa dok dah hatan di bata dang mulak boti. Iko menjadi do. Iko dulahud do. Karena apa firman Tuhan itu adalah kekuatan. Firman Tuhan itu adalah dia yang sudah dikatakan, kalau kita katakan itu, dia firman itu adalah yang menjadi daging adalah dalam tubuh Yesus Kristus. Marhagogo odo sude itu apa iba marhite-hite iban marhite-hite atai di bagasa katai jala tu sido sude apa tianna. Firman Tuhan sudah diberikan kepada kita. Alai boido sona konai lupa kita jal hirana sudah pardulio kata ni wata alai dogma asa mulak kita. Asa martabah haring gasota. Ay molo dak kata ni batabe laho pada pasi pasahatota manang gabi hanguluata di sido hita marisuang parnguluota. Hidup banagabi dokon ima masyapu wal kamu marhiti-hiti hatai. Ay jujur tarok kemolo masa pe mangapuli sa tonga-tonga ni huria tarok doha tan na tua-tua tarok ko dakatan ni debata. Ujung na ahamay dok rohani jol may nga marsi taononi na sohodo ida manaut tonaw taonon. Gara-gara kau tidak merasakan yang kurasakan. Alay molo hatan ni debata so na kunay dabo dada say holan na gabi ta tabigi tatangihon alay so na kunay di sido hita di dok di bagasang uluta ikon tatangiho taparruhaw doi
Hidup banagabi dokon martua maaka halak na tumangyo kata ni bata jalan nau peopsa memelihara itu dalam hidupnya, merawat itu, merenungkan itu supaya dia mampu melakukan. Dangang lapatan nahatan ni bata anggo holat tabigedo. Alai asa marlapatan ni marhagogon pahusar-husar ma ibagasa roham jala ulahom ma lakukan, maka itu akan bermanfaat dalam kehidupan kita. Marhagogo odoi. Lasongon ido molo marede pehita mabaritaho majamitao kata ni batado ido banagabi dokon kor itu adalah khotbah yang ada nadanya. Alan ido dihita di bagasa ngoluta di dokon ulahomma hangoluhomma nani dok nikori. Asa marhita desia ni gabe marlapata ni di bagasa gul ningoluta. Asa songon dokon si Paulusi unak kalak kujamitai api ausa diri gabe luangan. Tetapi ketika kita itu sudah ikut di dalam memberitakan firman itu melalui kor, dikatakan kita juga beroleh kekuatan. Ayang gohola di bibelido ruang tersurat di si. Sono konai badang lapatan ni. Apalagi sono konai di baji gabi ajima ton. Gabi kesombongan itu tidak ada artinya. Ayang gabi hirahola najima domolo inatan yang melahirkan iba itu si majujung naon. Manang molo aung na mati iba masuk bibel tu poti mati. Dang lapatan nih. Atau kita simpan itu, kita beli, kita simpan, masukin ke steleng rumah kita, ke lemari hias kita. Tidak ada artinya. Alai ulahon, tangihon, idonay dokon na disi, ima asa, domar laba hita, natumangihok kata ni bata, napaduaho di dok domar hiti-hiti turpuk sa darion, ima situasi ni bangsa Israel, na di baga-bagahon, na kumulak manasida, ima tu Jerusalem, di paluau ni debata di dok do di sina sutar pikiran di jolma nunga di paradi debata na sosiat tu bagasa rohani jolmai nunga di paradi molidok di sinakyan di si iko songoni do ataki jala ikon di bagasa las ni roha mu borhat jala di bagasa kadameok kamu pataruan pangyaron nya kadolok do trobe suarana marolopolop di jolomuna jala nasa hau di ladang martopa tangan sikat ni tada-tada tubuh masa pinur jala sikat ni latong tubuh mabungan na khusus ima bay barita di guar ni Jehovah bay tada saling leleng na naso olo habar. Molo di tonga-tonga ni bangsa Israel takas di dok kondisi. Hukuman pembuangan ke Babel. Maka mereka sudah dijanjikan Tuhan. Yaitu ketika mereka kembali ke Yerusalem. Maka mereka akan kembali dengan sukacita. Ahaduna masa di si ima. Molo tapai huti do sejarah di bangsa Israel. Di dok do. Dung ditaluho Persia marhiti ima raja Kores ya Persia ima huta Babel rodo raja Persia ima raja Kores lahoma besada dekrit aturan yang harus perintah yang harus dilaksanakan oleh orang-orang Babel dan seluruh masyarakat Persia ahamai do kondisi manang ise na marhobar balok marhobar jabu dot halak Israel nanang mulak na sida tu Jerusalem iko paborhaton na dohot dengan marhiti-hiti sira nomor 8 keperluan selama dalam perjalanan. Napaduahon ikol yanon nasida ima bohal nasida marhiti-hiti sere mas dot akan asing perak ima asa dong pakyon nasida lau paulilio muse bagas joro naung disegai haraja Babel. Satu kekuatan keagungan. Sedia do halak na tertaban orang tawanan memperoleh kebebasan dan mereka dibekali alai debata nunga madoki. Tu bangsa Israel jala terjadi doi di tonga-tonga ni halak Israel. Mulak nasida sian habuanga Babel gok tere perak nasida gok ima bahan bak makan nasida jala tolhas nasida tu Jerusalem
gabi boy na sida musay paululihon bagas coron di bata. Kalanya debatado para dihon narikos. Ikom majari do hatan di bata di tonga-tonga ni portibion. Naruar siapa mangan di bata dang mulak bot. Kurian itu atas kus ahado nanang dohonon natu hita di tonga-tonga ni partikiat tanuan. Molo di doko dang mulak boti. Hatan di bata di hita firman Tuhan tidak akan kembali dengan sia-sia. Tetapi akan melakukan, akan terlaksana di sido hita di pengok di bagasang uluta. Asa mulak mahita, lemasihol mahita. Tidak naking depistel tai, adong parupaman na di bahay Jesus jalan nunga dialusi marhiti-hiti turpuk epistel tai dia lapatan di parupamani ima taringot tu panabur boni ima taringot bohado hita bohado reaksita bohado respota bagaimana kita mempersiapkan hati kita untuk mendengar firman Tuhan. Molosong na konai adong do manangihon ima ditangihon masuk dari telinga kanan langsung ditolak oleh keluar dari telinga kanan. Kalaniaha ay nung ngamartak ang padok masih. Hatinya sudah keras dan tidak bisa menerima apa-apa. Napaduahon masuk dari telinga kanan keluar dari telinga kiri masih mending. Alay sono kunay dangang lapatan ni ih. Tong alania haso na kunay ay lopu sabing doholan na mamulus do. Holan adong saotik torgitik. Ngati masuk siyan habira siya siyamun ipahusor-husor rohana alay ito kaluar musi. Ujung na buhaso na kunay baholam malo makatay maon. Holam merdeba doy boto. Alay ang gumangulaw daong. Alay kebuhado hita imason kunay masuk siyan siyamut taon baru husor ibagasa pikirata pikir homa ahama jala idona kona ahama dia mah cibay noku siyan hatan di bata nahubegi ahadona nang sipatu paku siya katan di bata nahu jahaon ahadona nang dohonoku siya jamita nahu totonon ipahusor-husor jala dang kaluar siyan si pareo si habirang bebana alay kaluar may marhiti-hiti parngulota marhiti-hiti akka ulota na denggan gabi sono kunay majadi may gabi dohot mahita patuluson sakap ni bata dito nga tonga ni portibion alani unang gabi lo jahita lau marsidalian lahu manangyok kata ni bata. Unang tadok pai majo. Jolo pacium maaw. Pai majo jolo adong maon, jolo songonom maon, jolo songonom maon. Tetapi pada saat kau mendengar firman Tuhan, aku renungkan, lakukan dan ikuti apa yang dikatakan firman Tuhan supaya itu menjadi kehidupan kita. Napar pudima didok dotu hita katai nagabi daging ima Yesus ngaro Yesus tutunga-tunga ni portibion nunga di siaw kosana nunga di leon ibana daging na pamatang na asa di hokop pita ditobus sita jolom mapardosa na marhagogo o situtudo. Di sido hita di pengok di bagasang luta ihutom mahatan di bata tangi hom mahatan di bata jala ulaw homay unang gabi hola pikirat tatapangasahon unang gabi hola pamangat tatapangasahon alay sona kunay ulaw homay pangasahon matodin di bata mangula di bagasar roham ay sona kunay dang mulak boti hatan di bata na kunay ikom majadi doy Tuhan sudah berjanji kepada umat Israel bangsok kudahamuna nahupili dohona kuto
dohonin na iduban na gabi dokon molo tung pemajua bangsa Israel alay anggo na sida nunga napuna ni debata ikom masuk na sida tu harajaun debata alanya debata nama dok hatana ikom majadi do jala danga dong na mga bati nak kita penunga di jauh hita nagabi anakon na hita banon na do hita tu hanguluan na manotongi alay sa liling di portibio kita bodo gale hita bayanon niya kapanosak ni portibion tarlumobi di situasi pandemi COVID-19 di do tu hita lam tahasi ho lima marparsaura do debata alania ha COVID na masa lebih kurang 2 tahun menyatakan tidak ada kemampuan manusia untuk bertahan. Hidup manusia itu sangat-sangat rentan sekali terhadap kematian alami COVID. Di sido hita molo holan dan perlu hita tuatan di bata gabi stres do hita ale molo tabain hatan di bata mangula di bagasa rohata jala ipa pos rohata di sido sono konai ketika iman kita bertambah teguh maka imun kita akan tambah. Tetapi ketika iman kita lemah, maka imun kita akan lemah. Alani pangasahom ma haporsyomo tengot ma ima bumbu resep nadong di tonga-tonga ni alak Batak adaliman dari 2 kata andal iman. Pangasahom ma haporsyomo jala hanguluok kaporsyomi asa marhitasiani boyho mengadopi sadok akan masa di parngulota lam taring gasoma marsaurap do debata marhiti-hiti nata jaha hatan debata tabege tatoton hatan debata jala tarlumobi ringgasita laho manangihon marparsor di bagas jo amin mau lihat madi hotu tuale Tuhan di bagas sana bason nunga di pengot tohami marhiti-hiti atau mali Tuhan na ubigi hami di minggu estomihi na madok kali Tuhan ho managay partano batua di hami awatu hami tutuali Tuhan kale do pamatang nami naburi tutuali Tuhan hamati yang nagabi songgup di hami topu tarlumobi alan di pandemi COVID tonale Tuhan alay molorohay maroding-oding tuado pamole Tuhan di sido hami tutuali Tuhan gabi songor raja wali hami marhabong mulag upaso hamil Tuhan gabi marhagogo kami lamang adopi saluhut na Tuhan ale jodo hami tutuali Tuhan di bagasa gulmin ngolo nami lalap pami tutuali Tuhan di gogo ni pikiran nami diaka arta sinadongan nami gabi lupa hamil Tuhan laho makatidakon hagogo omole Tuhan nunga di pasato hatami di bagasa gulmin ngolo nami ale jodo tutuali Tuhan dakuliak kami rohan nami lau manangihon daku pakai hami pikiran nami dot rohan nami lau pausor-sornya asoboto hami dia nanang silonon nami le Tuhan di tonga-tonga ni ngolo nami asoboto hami patupahon di tonga-tonga niaka tindakan nami parngolon nami asiro hami le Tuhan jodo gabi hira na marisuanga le Tuhan wilala hami roh hami tonga-tonga ni bagas corom ala sipata tutul Tuhan dak wilala hami le Tuhan ahado le Tuhan na dapat nami se tonga-tonga ni bagas corom ala di sido tutul le Tuhan di pengoto hami dada mulak botia le Tuhan hatami ala marpakor hoddo marhangulua do tutul le Tuhan dada songon na mangalang jabi hami tutul le Tuhan na itor tarhilalel Tuhan molu bigi hata hami hatami alai songon aik na madabu tubatu do tutuale Tuhan nasipata hirana ditulak do tutuale Tuhan hirana swadong lapotan alai molu torusa monorusale Tuhan seditetehi batu yale Tuhan gabe maputar magarkar do batu tutuale Tuhan ima tutuale Tuhan pasunggulo di bagasa gulmini ngolo nami molu jotami tutuale Tuhan martakang ni roha di bagasa gulmini ngolo nami hupangasak kami pikiran nami nang matutuale Tuhan ton probadia mangula di bagasa ro nami asa marhiti-hiti nawaring gasok kami lau manangihon manggurok katam gabe magargar matutuali Tuhan jogal do turkong ni rohan nami jalat boy hami tutuali Tuhan manada dia lo moni roham nanang silonon nami asiro hamali Tuhan nang apala di bagasa no basope todo paston namel Tuhan nang salhut na akaruas ni uriam di tonga-tonga ni aka parngolon na siya mulai dakdanak na met-met remaja na poso bulong ama ina nang lansia di tonga-tonga ni uriam sa homatong li Tuhan na madongani homa na mamasumaso salhut na li Tuhan hona padaon aka parmara songgo tali Tuhan jala totong maholi Tuhan na puji pasama pamili tonga-tonga ni aka gulmit ingolo nami jala totok kay mars pangucad dia todo pamong warsigatong tuho
Tuhan awato hami danga dongali Tuhan gogo nami sia diri nami alai molo asin roham do pangasok kami margogo jala bahui hamil Tuhan lama molo sude akan masai wa kami to tutole Tuhan nang akaruas ni huriam na di bagasan akatik-tik na parpuda tutole Tuhan bolo na tutole Tuhan masa iman na dokon na dampak pandemi COVID tali Tuhan na bodo isolasi mandiri ham tonga-tonga niya ka bagas nami be tang boy hamil Tuhan marparsora di tonga-tonga niya ka parkarejuan di tonga-tonga niya ka ulaw nang di tonga-tonga ni bagas joroma li Tuhan alay homatonga li Tuhan na mamasumasu hami manang di dia pe hami tutuluhan totong mahamil Tuhan marparsora rabdoto manang yok katama li Tuhan marhiti-hiti ibadah live streaming nami. Huwag kami Tuhan nang kadungan nami natungon na Tuhan makilalaw na Tuhan na hurak kipas dupi pamatang nasida di baga sa proses parubaton proses isolasi mandiri li Tuhan homatong li Tuhan na madaw ni nasida pasupaso li Tuhan nang ima keluarga li Tuhan ama nami situa pangaribuan rapdotina nami baru siya tur li Tuhan rapdotina kun nasida suto li Tuhan nang ama nami situa sinaga li Tuhan tongsong li Tuhan nang opung paula li Tuhan melani borsitorus na tongodo petutolito di baga sa proses isolasi na sila Tuhan susulituan ng keluarga dapat sila lahi borsinaga rapdot akyan akon na sida bugudang dututuli Tuhan ng akaruas ni huriam na isolasi mandiri na suapala huboto hami tuhor paston namin na sida sa luhut na tutuli Tuhan asa hotong li Tuhan na mga leon li Tuhan haipason ni partodyon na sida asa margugol li Tuhan na sida jala totong li Tuhan marpos ni ruwa na sida di padongan nyo mo di baga sa gulminingulo na sida unang tahutan na sida unang mabiar alay sumakit tibo mali Tuhan ng imun na sida asabo ng tutik-tik namang dibaga sa kay pasok kami marparsori tonga-tongan dibaga chorom wag kami tuholi Tuhan nang yan akon ni huriam ruas ni huriam na dibagasan akapros penyembuhan dopet tuholi Tuhan ken ni binsar lubat Tobing ali Tuhan lasong ali Tuhan ama nami rudi si torus totong mahuali Tuhan nama dauni say homa nama sumasu ali Tuhan pasu-pasu ali Tuhan nang nasida tonga-tonga ni parubato nasida reni tabuna ali Tuhan astong ali Tuhan dibagasa las ni roa pas ni roa nasida dibagasa kagalion nasida patar do tuto ali Tuhan hagogo o mo pangatyo mo dibagasa gulmin ingulong nasida unang madeli ali Tuhan nasida molutong leleng petuto ali Tuhan dijupang nasida ha malumoni ala totong mali Tuhan nasida makilalahon nahoro maniop nasida mangiring-iring sa dokmulo na sida jaloho na mangudut ho sa ngulo na sida pasu-paso ng akan na tuto nami sa luhut na tutuli Tuhan akalan siya sa humatong Tuhan na madongani ho na margugun na sida jaloho tong Tuhan na padaw na sida siya dampak pandemi COVID ali Tuhan astong Tuhan na sida dibaga sa pos ni roha lamanang yako sa luhut na aka pinopar na sida tuho asa gabi aka pinopar na totong siutok ko na porsiya di aguam mo jala totong akan na tuto nami gabi tiruan na dengga di tonga-tonga ni parngolon na li Tuhan pasu-paso ng keluarga li Tuhan nang majalo aka pasu-paso parunga sarpusya ko na masiol na sida di aka taban ni pasu-paso di tonga-tonga ni parakono na sida homatong li Tuhan na pasahaton ni Bartolomeo ni Ruham marhiti-hiti partikian na di puyibulho di bagasa gulmin ingulo na sida pasu-paso li Tuhan nang akan na niula nida pamatang na sida na niula pinikiran na sida asa buto li Tuhan na sida marpos ni Roa siya kodo haruruan niya danak sila musabing do parbuon ni Wortian ala ni posroa na sila Tuhan mangido mga elek-elek siya ko jala ulaw nung nasida ng aka ulaw nagabi bagian nasida Tuhan asimaruhama ni Tuhan sa pasu-pasu manakuriam di tonga-tonga ni aka proses perizina petutuli Tuhan pargogoy li Tuhan ramote li Tuhan nasida unang alang asin ni roham di bagasa gulmin ngulong nasida tarlumobi tutuli Tuhan nang sudi aka parhoba si tonga-tonga ni huriam aka seksi-seksi tutuli Tuhan sa homatong li Tuhan na madongani tarlumobi nalamadapoton aka priorisasi di bagasa bula-bula na mangitotong mahuli Tuhan na madongani pasu-pasu mo li Tuhan salut na aka pangurus seksi tonga-tonga ni huriam asa totong di bagasa kay paso na siya ko li Tuhan nasida lamadalani aka ringulo nasida jala totong marhiti-hiti aka talenta na di pasato di bagasa gulmin ingolo nasida goli Tuhan nasida law patupaw na aka ulo na dengga di tonga-tonga ni huriam secara hustu li Tuhan ima di keluarga ni nanami li Tuhan ketua seksi musik li Tuhan inanami boru si regar keluarga rito nang totong mahuli Tuhan na madongani na sida pasu-paso li Tuhan parbisuhi astong li Tuhan na sida di bagasan hay pason na siya kole Tuhan totong lamang ulahon akaw law na sida sigano pari tonga-tonga di bagas di tonga-tonga ni huriam asa totong li Tuhan boy marhiti-hiti aka kapangurusan na sida boy li Tuhan lam denggan nang aka pakubasyo di tonga-tonga ni huriam nang tutik-itik na mangyut atong sadi umadetorin nami jala homa na pa mamasumaso hami sa luhut na marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristo na martangnya kami tuho. Amin.
Mare dehita las tepat ma pelihatan. Tapasaat mapelihatan at apapungot to debata martang yang maita. Ale debata amanami na dibanogijang odo haruan ni salhut silalon na dinggan dot na sa ulibasan na mauliutos. Upasata masina nilom mituhami pilihan nami tuho sa jalo magabi uap naus di jolom pasupaso majala ramoti aso parhasya kami pilihan non pati bulo na radyo merito nga tongan ni Uriam dot deportibion. Buhay marohanay marhiti-hiti to dim asalam tadahami gudang ni silolom mituhami asalam girgirhay madok maulia tituho marhiti-hiti Jesus Kristuan nami. Amen.
na di bano gijang sa penerbadia maguarmu, sa Roma harajaonmu, sa saat malam neruham di bano tongon sona di bano gijang, leon matuhami sa hanguluan siapa hari, sama dosa nami son panisan nami, di dosa dongan namardo sa tuhami, unak kami tugon pangjunan, palua mahami sian pangago. Ay hodona puna harajaon dohod hagobaon rodi hasangapon saleleng Mulak mahamu di baksa dame jalang pasupas siat tu ada bata. Di pasu-pasu jalan ramoti tu ada bata maho. Di sodako tu ada bata maboina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako tu ada bata maboina tuho jala di pasar homada mena tu todim amen. Oras madita salutna songon napay ngoto dotu hita terlumo bitu akada danak sekolah minggu untuk bulan Maret ibadah sekolah minggu masih tetap secara live streaming di rumah karena penyebaran pandemi COVID varian Omikron semakin mengganas ala yang go permingguan tetap doon sa itung-atungan huriata Tuhan mana masuk-masuk kita salutna. Ayo anak-anak remaja, anak-anak remaja kita latihan dulu sebentar ya. Ibu-ibu dimohon semua perempuan dimohon untuk tinggal sebentar ya. Mohon ibu-ibu sebentar.